ntahamagara firi wanje akazi kenshi karantwaye ndamukumbuye cyane reka ndamutelefone ndamuhe map duhurira hamwe duhora duhurira tuvugane. Alo sheri umeze neza wameze none umeze neza kweri gusa nyene maze igihe ndi mu kazi ndagukumbuye cyane nari nifuza ko twohurira hahandi tukaganira. sheri nanje nari ndagukumbuye cyane tuza rero twahurira hajya hantu reka nze tuhahurire ndaje minota 5 tuce tuhahurira. Abaza yashabe iminota 5 ndamubwiye abakobwa je bimisije basigaye banda reka ndamuhamagare nze aho yoba gete wawe wapi amasaha nango nyene sawa rero meze neza nawe wari wameze kure yewe nyene turayibona abantu b'abagabo nyene biratugora gose abantu b'abagabo usanga ibikorwa ari byinshi cyane ubona nyene ndaheruka nawe nari nagiye mu kazi nyene ndiko ndareba abakozi nyene ko ariko baratunganya ubuzi nyene ntabwo ko turakorashe yashiri nawe rero urureka kumpebere kandi ndagukumbura nawe basi gufata phone kurabe telefone cyane umwanya urabura no kugimba ntisi ibikorwa byinshi namwe dutangura n'abagabo twatwo turaronderera hasi yasheje tukuguhera kabisa nyene nakubwiye akazi kabateshi abantu nkatwe abantu b'abagabo biratugora n'abasore biratugora gose yashiri nawe uzurareka kumpeba kuko nta wundi ufise nawe urabizi ndabizi ko ufise mu mutima jenyene mugabo reba simbaze nyene n'umuntu abangamira undi mu kazi nyene zamu bitahura kundi mu kazi yashira akadereka ntakasumba hali ndabizi ko akazi katagusumba mugabo ubayeho kubwo kubwinja rero ureka ndondera ico kurya sibyo none mugabo reka kuturampeba kandi wowe nta kintu wewe ndabibona ushaka imeze gute je simba shaka abakobwa baza banyifatisha urumva je ibyo simba ngiye kwakira Sheri ibyo nibiki Sheri simba ndiko ndiyumvira ibintu by'amafaranga urumva nkatwe dufise kwiyumvira ungene twoteza igihugu cyacu tugateza imbere abandi baburiwe ibyo ariko ndiyumvira Sheri ntugira ikibazo oya Sheri nawe yawe none bijya birenganye nayo mafaranga nico gihugu uriko ateze imbere oya rero urabizi n'ibindi daranyandikiye ngisubiye mu kazi sawa rero we ndaza kukuvugisha sawa mugabo kambeka mudema cyende hapi afise inyashi afise byose reka ambwa ndabizi ubu ntaragira kure reka ngende ntaragira kure ndabifatisha gute ndabona gute ariko kandi burya muhunga ariko araduhunga shinda mu mutima umuti urumva ujya mu demo umunzanire manje ndinde nkubanje aho urahazi jewe hano niko ndahatembera reba amakarikisha abantu nyene bagowe nzofasha je ndi mu boss urumva afise amakampani hanze mu bihugu byo hanze we rero naciye ngaha mu demo ndashaka umurero umuti kweri uyeranje kabisa asha dogo ngani bucumbura dogo nta kintu bakorera ubusa bakorera ubusa isumba byo vugira wacu we ntukiri ikibazo karimu we nakazi no guhanga mu ndasi yawo mu makampani we ntaribi ngorane komera we manzi ndenda ndamukuzanira
Sheri. Shushu. Mama. Mapoa. Kuone ashara. Nenda kumbuya. Shanaje byari ko problem. Ahubwo nyine Sheri. God have mercy upon us. Kiri hajya. Cyane ngise kikuma rero sinzi impamvu kwe. Kandi rero ni kibosi kimwe gifise amakampani hanze. Nutehera abatwe twambara Mubiri imenya. Ego reka shira. Tuzero tuvukana. Wewe mfite no nyuba. Urarije ndikora kubwiye. Umviriza. Dufise amafaranga. Umuntu yagabanye basi turonke nayo kujya ntubizi. Weekend dufise urubanza nturuzi. Sheri wa. None we ikihari nuko twikundana cyo shushu. Oya shushu none ubizi. Umviriza rero wewe igeranze uburyo bwose. Wogenda mukavuga kubera yakunyesha yimvira ibindi bintu. Wewe rero genda nawe kumwovuga. Nenda muramutse kugira nanze kuvuga ati. Okay. Oya no vyo. Shaka mudemu kabisa. Oya, nanjye ntiyonshika kabisa ku mafaranga afise oya abatari mu boss. Yase. Meteneze. Amara ndaguhamagaye nakubonye. Mbona umukobwa w'ubuntu abanifuza ko je nawe twoja mu rukundo. Sinzira ko mubyumva. Jeyo. Afise umusheri. Yibaho umuntu akagira umusheri mugabo akwiye kwitegereza muri urwo rukundo rwanyu. Kareba ko bihagaze neza nuko ije n'ukuri mu mutima wanje nta wundi mukobwa ariyo wewe nakubonye rimwe ndagukunda ijana ndakujana kwijana nukuri ku buryo wonyemerera ukaba wanje wabukoze cyane Shawaje. Umusheri wanje ndabyumva ariko nawe warukwiye kureba n'ukuri ndabyumva urakunze mugabo urakwiye kwihweza muri izo mpande zibiri nuko ije ndagukunda byasana kugira nzo basi nyemerere ndakwereka urukundo ndagufitiye basi ntangorane reka bashaka ko tukundana byonyine je n'ukuri nta wundi muntu nakubonye urumva cyane umva ndagukunze ijana kwijana nta wundi muntu nipfuza mu buzima bwanjye atari abantu ninde gupfa unyemereye ahubwo yemerera dukundane none uwo wari uvuze ngo ukunze naho bigute ibyo ni ibintu bisanzwe haryo cyose kugira manze nihagarare bibaho abakobwa ugasanga bafise ukuntu nyene babanza kwigira urumva ngo jewe ngo ndunda kunze ari kwigarisha bibaho gusa nyene je ibyo nyene sino biha agaciro cyo nampaye agaciro ibyo java mu ngete ngurankunda kweri nanjye ndakwemera cyane reka rero cyenda kujyana ndagutembereza ndakwereke ntangora ndamutembereza isi yose Yo Sheri kumbe umezuko ibyo ni bikimbona ibyo ni bikini ngo iki none mwe umusheri wawe ko mbishikata umusheri ufise ibi ndiko ndabona n'ibiki jewe God have mercy upon us. umumezuko muringa yuko hose ibyo bisangiye yewe najewe ndagutaye baje abana cyetse ibintu bibaye ubu abademu bose bagende n'icyayi nuwo twari dutegekanije mariage ayikumana n'umunsi nawanje n'umunsi n'umunsi ibintu bimbaye sindabyumva na gato ariko bigiye kuba isomo mu buzima bwanjye gukundana n'abakobwa benshi si byiza na gato ujya iteka umuntu aba akwiye kureba uw'ingenzi mu buzima bwiwe uko wirukira byinshi ukabura na bike wari ufise kandi wirukira ibigusiga ugasiga ibigusanga